KAAC adon rialong transparency movement puat happy and pen aron pen boreng ki pipon aputhak kache songpon. Abarim MLA Dr. Mansing rong pia hem langtuk comkan ke pajutpon. ASDC Youth Front hin pen perang keme ke papon. Non apoy emisi election ke Mahamaya constituency along ta arong dupik ji angthek non penang ke klang. Dipu along kido cerok togariso banghini podmo teron napen hempu ingti katharatum chelangsi jangmi poni phai ingkoyarni KAAC adon rialong chesongpon pedo. Jasemet pet labangso ka chesong nang koke suri hinira Chris Sirke pasengkan Soil Conservation Department lapen Health Department along aron repen boreng warsai ki pipona puthak alang litum RTI ke klempen kelong atengke kelong nang jia bang pu bang piatum abang kelong lesi ha chini che thega bang pu mate abang piatum phansi boreng chi pipon ro lasi alang litum kemang pon lake aron repen boreng ki pipona tuma phan ingthan lapsi puthot sadlang padu thunang ji lapen merit ateng si tinang ji Jongsi KAAC yin pen hangta saideng pon pe pulote nilitum chesong pon pangtang thuji lapen jongsi nilitum banghini pene pena phonang koklo pulote em khonsing rong pisi adai chi enang ji pusi alang litum hin pen pherangkia tom phan pachini pon dipu pen thorom sing rong report malang news to choro perfect lo nalitum media ko terum than pini nilitum ang chopha pen kenang litum ke bang apot pini ga chesong nang ko kathela bange nilitum arjiding klui pen transparency movement what happy and pen government atum ki claim ke dam ke chokche puthak nilitum chesong pon bom bang bom lo lason dak thak sin nilitum soil conservation lo dapat chuya jong ta chesong pon lo job scam puthak ni serkep nilitum chesong pon lo seta me ni serkep chesong pon det pa phi pen em ke ha seta me nilitum alam patipek pe pin pen RDN pon pen si alangli labang so puthak inquiry pa do pon po labang inquiry long komat ma ke chok che labang hal hai abang phu bang phi man arona teng bening sai pon po salangli media thengno pachatak pon lo seta mi pini chiklo jom thom plenget lo nilitum lapuson theglong pon belo kesor ba theglong pon peder lo lapena rizal lo kopitong ne rara chotai long pinian na paklang pon peder lo lase labang so puthak nilitum ning duk lo lapen so dak pen pin rem lo lase lapuan chot boli nilitum RTI findings pen long pon lo Joint Director of Health Service Health and Family Welfare pos department long ta lapuson hak lo 2019 na ningka mate ki hai pi kareng rong pipi pu ke dobo joint director ke dobo ma hot alangli office pen isi advertisement paklang iklo labang ke third grade lapen fourth grade post pa 14 ta post hada ka paklang pen aphi appointment ki pi ko de isi ka bang humi me labang la pulen lo je hula dak long bang ke merit basis pen ki pipon kali nitum RTI documents ng long atengbe komane ke second position mane ke third position la puta do sir me hala second position third position long de tum si hala 17 position komane tum 12 position atum si appointment pidam rong lo at the same time 14 ta post ta me alang itum without like advertisement lo without advertisements alang itum appointment pipon lo labang solama puthak ni tum joint director non hibom borsing long pia ke hai pan ta me ni litum isi ninggang samsi mata alu cepat lang bolong komplain netar paklang polo pipon lo sera me alang li bang nang thak lo je ni li ke nang sai pidun nek thela so office mena se council li la sabang so post e pipot council long le pate bogdamo ni litum yema ka hai long sera me parnsi damik lo alang li bang ke nangkang sai dun je bang ga phia lam lo alang li bang ke pinier ni na kerai dun lok asonsi mandelo lai legal appointment la sinil tum sai jok je non ma thana ponang kok lo je em konsing long pita la dak lo ke chokche theduk ma de kerai dun na puson si ni tum ma tha ponang kok lo la pen alang li herjumi pen si la puson carbing thomas council lo la health department long illegal appointment do bom lo pusin ni tum ma tha ponang kok lo la pen ison alam lo la dak long la pon det kali inut bahini atum fake pharmacy registration amen en pen si la dak long sakuri claim la puson da do lo lapen aku komane ke golaghara sorta konane golaghara sorta ladak long dak kedu bari modalo golaghara sor malo permanent desa ladak long si boreng war sai na claimik bom la sila bangi si ke mang humi me athi lage 6 schedule district tang ti question si hong pen le ladak nang claim no lage big question no lage asi khonsing long pisa tame labang so lam klar bangke prap jin ben rat chotai long rat platform long lage lam klar chipi bek nang ji ko langli inu golaghara district fan pi udelo alapen alangli em ke man ho isi alang itum constitution na tengpen semi kideng la pusondo semi kideng long alang itum kipodo je rat phan lang pon pame po badu bana ke bengi plak pola pu
claim pon pe lo sera min non thek dam long lo alang li ki bengi plak bang se claim mi garong lo karbi jan bu pe alang le karbi jan ban ta hala genuine candidates deserving candidates adwan pp det si alang li aning hang let aling li che pho che ro chini che thek amuni do man si pa club lo appointment ta ase alang li ke non punang kok pon li tum bang ke alang li karbi abi ke chong sip lo alang li karbi ara ta bang ke isi hirjuno son se mandet lo la pen li tum demand ke la pon lo prapjin pen illegal appointment soil conservation pono la pen health a department pono prapjin pen alang illegal appointment fan ing than proof si re-examination la puso aputak do nai jong si alang litum claim tik tak ni litum ka che song mang deng pon bom la pen ka che song hut ni litum sung der lage ma jok tali khonsing rong pia ke hai si adai se nang ji adi pan si complain eta hut bang pipon pe non bang ko soni lo ne la pen ning ke sema ke hai se me alang li kai ke da corruption against posi penan social media lang pache thang la pen ke claim ke da mi u posi ni litum chini dun asalang li fan se dai isi ni litum positive vibes lo alang li hin besan me la bang so putak prapjin me nang sai dun po posi ning thelo ta do Nijang Karbianglong Sucheng constituency Rongman 2 Habaralong Abarim IMLA Dr. Mansing Rongpia Hem Langtuk Chomkan Jami Ponifai Krisir Kep Pajut Pono Pusinil So Perang Kipen Bertanam Mani Labang So Hem Sunalong Non Pen Owe Ketoman Langtuk Chomkan Kikan Pon Pasolu Pusi Abarim MLA Dr. Mansing Rongpia Yen Pen Perang Kipen Nolap Dek Percepat Langtuk Chomkan Ke Pajut Arni Karbianglong Termos Council Siap Dr. Tuliram Ronghang MP Horem Singh Be MLA Rup Singh Charon PM MSC akum ta chitong don dong kam ben jon ta be report malong news ne hul ki thom lo ke thom lo ke la pen da ka bang ke hak ki che hul ben da lu choi habi ho aphan ta ka lang tu chom kan lo so bi hala sari habi aphan ta lo la pen non apio we lindok habi pen akorte muti thunera rong pi pen hala habi si ko pi apen akor bi hai kaddo kawe tum phansi achomkan ke dakhe lalang chomkan pedolok apen esen lo kaddo ke la sirak lo na chitu lo apen la som thot jutang jubat pen ke claim achomkan ke dakamang ke na thong lo na আৰু ইয়াত মানে ক'বলগীয়া আছে যে আমাৰ কাৰ্বিৰ বিশ্বাসত আমাৰ স্বৰ্গও নাই নৰকো নাই আমাৰ ইয়াত জীয়াই থকা পৃথিৱী আছে আৰু মৃত্যু হোৱা পিছত যোৱা পৃথিৱীটো আছে এই দুইটা মাজতে আত্মাটো অহা যোৱা কৰি থাকে সৎকাৰ কৰাৰ পিছতো মানে আমাৰ মানে এই অন্তিম সংস্কাৰটো নহয় আমাৰ কাৰ্বি মানে এই চমকান কৰিলেহে আত্মাটো এই চমৰং বুলি কয় য'ত মানে মৃত্যু হোৱাৰ পিছত আমাৰ আত্মাটো যায় তাতে উলক মালকেৰে এই ইয়াতে এই লাংটুক চমকানটো কৰি পেলাই পঠিয়ায় আৰু তাৰ পৰা পুনৰ উভতি আহি জন্ম লৈ পেলাই এই পৃথিৱীত ভাল জীৱন কটাব পাৰে ইন কাৰ্বি বিলিভ there is no heaven, there is no hell. There are only two worlds, the world of the living and the world of the dead. Even after performing the last rites like cremation, the whole funerary process is not over. So the funerary process, the final bit would be this Langtuk Chomkan, where everyone comes in to give the departed a grand send-off. And the spirit is guided through the UTP and the CP, and of course other ceremonies are performed by the Tuhidi and the Khetri. And this process lasts for 3 days. The first day is called Aruhum, when the spirits of the dead are brought back from wherever they are, and they are made to live amongst us and eat and sleep amongst us. And on the second day, it's called Kanso, where all friends, relatives and well-wishers come, and the departed souls, they are taken to the Langtuk. It's a kind of a dung well, where a sacrificial ceremony involving ducks and pigeons and goats, they are performed. The ceremony starts from the home of the deceased, where a
pig is sacrificed, and at the dug well where a goat is sacrificed. And from there, the entire night is spent in this Kansul, the second day of this funerary ceremony. And on the third day, the entire procession comes from the Langtuk, and they come to the front yard of the house of the deceased, and all the funerary ceremony like the dancers and the beating of the drums take place for the entire night till the next day. And this way, it is hoped that the spirits of the departed will find their way to their destination, which is the world of the living. And then that world of the living is called Chom Arong. And so this dance is performed is Chom Kan. I will be well received by all the people who visit. Jangmi poni phai inkoyarni ASDC yotron na hinpen ASDC asai hemalong therangkia mei padopon labangso amei ASDC yotron amei pu premson belapen kongchun bang rajib tokbi ai hinpen si mei chepahem pu pon alang litum jasemet pet Assam Sorkar pen Meghalaya Sorkar angbong kaceparai pon give and take polisia puthak kecedon de cepeklang pon laso polisi alang litum asap puta cekroi dun thekte jongsi kar bianglong along aduya hoi along leta labangso alam don along do liputang te Assam Karbi Anglong along le block 1 na pen block 2 la pen Meghalaya angbong ke pharokre sir kebra hokebra isia teng pen si koson si kidoma halaso teng si donangji putining japon dipu pen thorom sing rong report malong news non hejong India Sorkar la pen Assam government angbong kachetok labangso give and take policy ku along bang ke nili tumbang SSC lapen SSU phone pen bang ke chekroi don tekte pu bang ke jasemet pet pen bang la Karbi Anglong a hoi adui lambang mo pen ki poson se nili tumbang ke puji bang ke 1951 teng pen Assam Karbi Anglong block 1 block 2 lapen Meghalaya angbong ka a hoi bang ke hala so teng si do thibdang ji la so teng si do werang ji la pen la give and take pu pen bang si Karbi Anglong along West Karbi Anglong Jasmet pet pen bang ke la mu pen ki jongpon dak do la bang ke umpanai khanduli la pen chenglok umrukuti umjakuni sapuda la hai long bang si Meghalaya government pen joy pen atum penangan Karbi Anglong along le long bang nang ka do khol ji phan latum kali legal lang claim thapo nilitum SSC youth phone pen dam tarik 9 pen 10 ni nilitum hadak border long sido polo haladak adungarai muni tum pen nilitum chingki je thanlo haladak bang ke pulo je Meghalaya pen haladak khai tum Assam long bang po nang ther nang hapo nang tum dak ke Karbi Anglong ke dolong le Karbi Anglong la non nitum lahai area long on mang ke nitum aku pen nitum Meghalaya tum sido bom pusi nang ke ther nang ke hap haladak tum doso jolo ke do ke thakta siksak piglo lasi laso akisung pen ke pajok ji phan bang ke litum prabjin pen lamu pen kisung lo radim long an bang ke prabjin pen BOP bang hala dak padona nang ko lapen hala tum Meghalaya pen Karbi Anglong alo lasonang cuma thalung lo bang ke Karbi Anglong along ake thek kere lapen council ka chari tum sitame hala dak bang importance pipe Karbi Anglong a hoita la tum chichini pa me ma chichini pu son te non iritum lason popi der ji polo latum chelang le der nili lada a problem ka thekdam long mo pen pu lang ni president mang than lo hala da medical sub center mission ave kacharli athai ave non diffusi da me hala da pen umtili umnem la pen hai sabuda pen tame kacharli athai ka besi penak ala tum ke diffusi umane hem long ke do chepa chong pen si lada na kacharli dun la son da do la pen hala da ke do bang ke la tum kai ke ta opchekom rom si dolo lasi kacethani chimung ni bang ke ben ke jutla ble la seni tum bang ke non la bang so press meet long bang ke nilitum ki pudum ji bang ke council pen jasemet pet akapre ka long apor si padam era border bang chelang chari si border long ke do akar bi tum han jogwan ko son si ke jogwan ji mahala tum han atwar litum lo pe pulo dang te litum kasik sak ke pigi lasi dono mat ke lan ka
nona phoi MEC election ke Mahamaya constituency along ta arong dopik ji angthek non penang ke klang Karbi Anglong Autonomous Council along MEC kangwai mate election non jonglo lasi MEC ke thurji po amang kahemana tum anke ajonarlo amekano jangthek the chujun thek the tahai po athe MEC thurpen chepa haisi Karbi Anglong Autonomous Council ahem tu nalo serang hoi mate MEC ang hoi kangni jamang hemantanglo lason si Mahamaya constituency along ta asong tin penta MEC ke thur dunji mate song a tiket ke hang dunji phan amen ke klang pangcheng tanglo tangte Mahamaya constituency along kupiarat cari asong pen komatsi kupiar tiket ke hang dona birta ke klang ma malong news along nang litum langtha Mahamaya constituency along ta nona dihu ke kedam tang MEC election ason kaliji athe nona phoi MEC election ke Mahamaya along ta lang mejot ta hai athe la bangso constituency along asong tin penta song a tiket ke hang aphai nang klang bomlo lasom si non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom asong BJP asong penta nonamat non kedubom Lunsing Teron BJP East Karbi Anglong District Committee Klembang kisop timung anupom tok biatum Mahamaya constituency along pen BJP tiket hang bom lo polam klang tanglo tangte komar lo kilong po komar lo Mahamaya constituency pen MEC ki mandunji mate non kedubom Lunsing Teron amatsi chelong thulok jima athe Lunsing Teron Mahamaya hawaralong penangan owemia phan boreng pipon lapen kaching turamo penangan kedeng pondo pusi alam klanglo lapen kedam tang aporle CEM Dr. Tuliram Rong hangpen chihilo chet pusi nonlom ke ajo anarlo CEM mahar chia sonsi mandun tanglo mate kedam tang MEC ahut ta BJP tiket arpong tur pring ke hangdun kelong lede dabang ke sop timung tong nona phoi ke tiket longpoma athe alang lita BJP asong aron atang an kroi HC BJP asong ahok pera klembang pusi amit hangaphan cepaklang ponlo lapen inut ketek ser lapen abarim KSA klembang lapen asama BJP penta alang like dondon kachedon mesen pojok tiket longlok tahaima mate owemia song jalapen CEM akeng kam tinalong akeng kam kachipidun kri anupom tok bitong BJP tiket cepalong lok umat Lunsing Teron lapen kesop timong aphan pamang huprong jima lason si nona phoi ke Mahamaya constituency along Congress asong atumta tiket kachithi arong dopik jiangreng lapu Congress abarim lapen abatai EM kemantang bidasing rong pisitame Congress pensi election thurwek po lapen tiket ta longwek pu aning kithir thip along kaprek abang puta joy ke pen tiket pidunde puke klangtang lo bidasing rong pike kedam tang apor Congress pen BJP dunjoilo labang sopi BJP pen tiket long lesi KADF asong pen Mahamaya along MEC thordun lo bonta BJP asong atomon kejap kisik pi kajok Lunsing Teron arideng remdun terlo laswapi puthot Congress chebang thujoilo lason si bidasing rong pialong Congress tiket kithi dunjia phan inut owemia asongja jirhon hanse ta chisik tanglo kedam tang IMEC election ahut jirhon hanse ta songwe pen thurdun si penang anabut thak dun lo election le haidun dedet pusita labangso abot bank pen Congress dun joilo lasi nona phoi ke Mahamaya along abarim nai asongja bidasing rong pi Congress tiket long leder jima jirhon hanse tong tiket longlok tahaima athe Mahamaya constituency along Congress asongja athak sialong ke doabang pulote jirhon hanse ta kalanglo bonta bidasing rong pita abarim asongja abatai EM kemantang lapen Karbi jutang asong along ta alang like kongchun bang lasi komat si Congress tiket kelong jima non anta kladak de non aphoi ke Mahamaya constituency along APHLC asong ta ing tangkring pusi birta chala along lam klang bom non amat Mahamaya constituency along ke APHLC tiket kachithi pu alam ki klang klelang rubising rong hangsi APHLC pen tiket longwek po lapen thurta thurdun wek po pusi alam nang klang lo lapen ASDC asong pen nonamat komada phantong pathur dunjine nonamat birta rib dunlong pamimelang lasi BJP lapen Congress asong aphan APHLC atum ko an chesong dun unjima ke apor aphan chonghong wek nang kok lasi Mahamaya constituency along BJP pen Lunsing Teron pone kesop timung pone mate anupom tok bitong tiket kelong pone lapen latumang bong tiket a joine kache tonte dokok si Congress lapen APHLC atum aprang lip plot jima
lason si kongres asong penta bidasing rong pi pone mate jirhon hanse pone songa tiket kelongji lasi Mahamaya konstituensi long madule BJP kongres APHL tiket long sita election kapathu bangke arong dopik pochenam athe BJP atumta ingtang kring kongres atumta abare masong lapen APHL atumta kicheng sia pharmansi MSC ke chedan dun japot kache ting group ke dowekpo lasi Mahamaya konstituensi long ratcharia football kapathu lang mipik jipusi rada tumpen ke thanpre lasi komat tong gol ke thap long jine ke chonghong ding nang kokpo news desk report Malang News.